Co to, śmieciane tu? Oj, do diabła z tobą. Walem pasta. Odrzucam sobie rączki. Dawaj, dawaj, dawaj. Oj, oj, oj. Co to? Oj, do diabła. No i znowu chom na toho diabła. Najpierw tu. No co? Volal Šime. Postup, postup pomôcť. Co nie znasz dać? Ale nemôžem lapiť toto kurče do ruky. Ale, da vidiš toto? Kurče ne znaš ulapit? Da došli ošaljao? To su to poži. No do piči. Lapaj, hej, do diabła! Daj, a tam je. No, no palec to się porobił. Ta niż, no. Niż wyberem dalsze. Kaki maš tih kurov A slušaj? się nie boj zasobowany. No, ale pomaliczki, oj, nic. Pali klišće more, ulapim s klišćami, ne? Ale wysłuchaj. Diabol si diabol. Dawaj. Co to? No? Moje zdanie. A później? Staszek. No! Aj! Do diabła! A, Lišku. Dalszy ma, to nic. Mamy jeszcze kurczata, nie, bo się nic. Wyciągnij Dobre, dalsze. berem jedno. No. Pasa, dawaj. No rozbal. No. Ale Kaszem teraz jak to? Widzisz jak to? No, jak się ma robić? Tak się ma robić. Dobre. Dawaj, No, napiknij. to usłyszamy na szpechlu napisnąć. Ej, idź. To co? Co to? No. To co to za diabła? Tato. Ale usłyszam ci ostre. Hej, jak diabło ostre. Ej. Dawaj, dawaj. A musi dojść, musi dojść. Oj. Idź. Joj, słuchaj, Co ty to? nie znasz. No masz ostę albo co? To jest pyszne. Idź. No Co to? dobra. Ej, dalsze kurcze. No i się skuszamy. Herak, co ty się Ej, chowasz? skuszamy z tym palem. No dawaj. No. Ej, no, ej, mocny. Tato się chuj! Mocny mi to szkadzą. Tak? Poczekaj, muszę szybko. Ej. Dawaj, jem Dawaj. mnie, jem mnie, jem mnie. No, No widzisz, że znasz się. Finą. Dupy, Co to ty zrobił? No to na mięcisko mamy. Szukaj tam, zwataczku, szumnie. No, No, znasz, kiedy chcesz. no, widzisz, wyskuszamy teraz do grillu. Palem, co? Nie idę. Co się porobiło? A nie wojdę. Jak ty? Taki się jak pniak. No A to tutaj co zrobił? Szumnie, oreżemy. No, Ty się chuja, bo co? co, niedobre ci troszkę nie pasuje? Ta z tym? Ta coś normalny? Co zrobisz? Wertaj. Co? No! Tak, wszystko, powiem Romu, że tak. Widzisz, że idę. Jeszcze chcę. Wszystko idę. Szumnie. Ale, bawi? O, tak się na baranu. No. Znam, nie? Zapojemy do elektryki. Toszka, co to? Co to za guta? Do pici! No ta ty się, ale... No ta ja chuj. Ta nie szkoda toho grilla. No idź. Dawaj, zverak. Skali to są tu boisz. Zverak. Świeczki. Dawaj. To dobry napad. Zapalim. No to ja zapniem teraz, to tu zrób, zapniem. To niedobre coś tam. Niedobre. Niedobre. Nie gra mi dobre. Słyszamy chorak palemy. Z worakom. A nie? Widzisz co to jak diabeł bude chorec. Marszy mi to nie widzi, no ale słuchaj, no, po prostu. Tak widzisz co to? Jak sobie pochutamy fajnie. No zapal. Co to? Parada. Na to uhnie. Tak, to możesz. To. Co byś zrobił? Ja już znam! Zrobimy kozub! Co będziemy chujowiny robić? Kozub normalnie, ale czekaj, muszę znaleźć pochylać do kniżki, czekaj. Zrób si tam, nie, recepta na niedzielu, No, ale nic povedaj, bo ja už grę ej, czekaj, nawod, aj, mam, czekaj, już. Już, kuchni tam, wszystko mamy. Dobre! Wszystko doniesiemy, wszystko zrobimy. No dawaj. Popratamy. Popratamy. No.
Trzeba nakreślić pierwsze, żeby nie znali jak robić. Dawaj. No. Ber prawisko, a i Dobra, za. nakreślimy jedną techu, drugą techu, szumnie, trzecią, czwartą, piątą. Szumnie, szumnie. Na. A i mogło być nie? Trzecie. Parada. Tam to sobie jak sip. Dawaj, dawaj. No. Pisok, Pisok szumnie dojesiemy. walą lejaki, zamieszanie, wodu treba. Dobre. Dobre, tehli, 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 treba, tehli. Tehli. Dobre. Dobre. Dobre, dobre, dobre. Heroin na szlupanie, czy to cement, cement? Cement. Dawaj, pisok. Oj, wszystko szumnie porobimy. Tak. Tak. Dobre. Woda, odniesiemy. Dawaj, to cement. Cement. Woda. No. Ale tam słyszaj, ale słyszę ci dobre. Hop. Chujowina to. Mało, Dawaj. mało cementu. Cementu już nie. Co damy teraz? A ja znam. To ten kokain, co tam mam u skrzynki. To ten fajnie koks, damy. to ten koks, to ten koks. Tak. Murku, wszystko. Aj tak za kasyncję nie chodza, nikt to nie kupuje, nic. Pięknie. O, szumnie. Czekaj. Cztery. Brum. Dobre. A? O, Alala. Robimy. I dobre. Ale dawaj. No. Jedna łopatka, druga łopatka. Dawaj, tehli. Druga. No, palimy jak siebie. Palimy jak mi to idzie. Piąta, szósta, siódma, ósma. Idziesz. No ja sprawdzę sobie jak działo. Jak się... Hop. Może pada ty. Co pada, nic nie pada. No dobry, Co jest. to? Pomóż! Dobre. Wszystko było dobre. Jeden kwet, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. 6. Wybornie. Myślę, że będzie taki kozuk, że respekt. No widzisz, co to? Be, grillować. A nie, No to ruchu z overheadta masz! Co się No. tam dał? No, mamy techlu. Dobre. No. Parada. Ber, bo już... Tak. Super. No, a teraz możemy na piknik. Kurczę. Gdzie kurczata wszystkie stacji? Cóż, nie masz? No buduj, tam było. Ej, Robimy wszystko minuli, no. Ja Ja nie znam. Saczki nam No odpali. to saczki nam na chuja. Kurczę trzeba. Sami saczek. To nie Dobrze nam dali teraz. Ja już znam. Kukę tam szpekaczki. No, to jest napad. Dawaj. Hej, najemy się, jak jeden świnie tłuste budemy. Respekt. Parada. No, a komu lepszy jak nam, panie? Najemy się, wypijemy troszkę łyska, nie już. Mogą jak się. Oj, Co to? Oj. Podusimy się. No do pieska. No już chuj. Dwa. Bombi, a Marek. A ty